Sgons mefus sydd ni, mae mefus yn ei tymor ar ei gorau ar hyn o bryd, ynddo fe? Felly ni'n mynd i fod yn defnyddio reina yn y sgons fan hyn nawr. Er mwyn cael y blas cryf o'r mefus trwyddo nhw, mae rai ni rostio nhw cynta, okay? Felly mae'r ffwrn yn weddol isel dy fi, 120 tymerau Celsius, hanner nwy. A na gyd fi wedi wneud yw torri yr mefus fan hyn nawr, yn ei hanner, tynnu'r darn gwyrdd bant. Os maen nhw'n rhai bach yn fwy, falle allwch chi cwarteri nhw. Wedyn, 2 lwy de o siwgr, jyst ar ei ben nhw, a wedyn mae reina'n cael ei rostio am ryw awr a hanner wedyn yn y tymheredd ysel na yn y ffwrn. Felly, maen nhw yn sychu tymed bach, ond mae'n dibynnu ar y mefus i fod yn fi wedi gwneud rein o'r blaen, a wedyn ti'n cael rhyw saws mefus dy rai, achos mae falle bach fwy o ddŵr yn y ffrwyth, ydy fe, t'mo? Mae'r un wedi sychu bach yn fwy, ond mae e jyst yn mynd i cryfhau'r blas mefus ne, ti'n gwybod, yn y sgon. A bydde ti ddim yn gallu rhoi nhw mewn yn amrwd, wrth gwrs, yn dweud, t'mo, achos bydde fe'n neud y sgon rhy glib. Felly mae reina wedi cael ei wneud yn ni, alright? Mae reina digon rwydd i wneud, jyst cofiwch tynnu nhw mas o'r ffwrn. Mae'r oglin arbennig efo, mae'r gegin llawn gwynt mefus wedyn, dwi fe? Felly, reit, okay, so i wneud y sgon nawr te, cymysgedd arferol sydd yn ni fan hyn. Cyn i ti ddechrau, Catrin, sori. Ie. Just eisiau deud rhywbeth. Ti'n gwybod beth di enw y gach yn cyflym yn y byd? Sgon? Sgon, ie. Cos mae jyst i mynd, ti'n gwybod? Gyd i gael ymlaen. Mae'r jogyn bach yn hen nawr, ydw e? O'n i'n meddwl oedd rhyw tric dy ti fan nawr, ddim yn siŵr beth i weid. Right, oce, so mewn i'n ôl i ganolbwyntio, 500 gram o flawd codi fan hyn, dyn ni, oce? A wedyn 110 gram o fenyn, heb halen, rwbo hwnna i gyd, fel bod e rhyw fath o frwysion bara fan hyn nawr, oce? Wedyn, 2 lwy de o'r powdr codi. Mae hwnna'n mynd i ychwanegu, achos i ni'n ychwanegu'r mefus, wrth gwrs mae eisiau ni ychwanegu chydig o'r powdr codi na i ysgafnu rheina. A wedyn, y siwgr i felusu rhein. So 75 gram o siwgr wedyn yn mynd mewn. Okay? Felly, digon rwydd. Nawr, os ych chi am, gallwch chi jyst wneud sgons plaen, rai gyda cyrrens, falle dim i ti. Ond, gallwch chi ychwanegu dy bit i moyn ar y cam hyn nawr, yn dyfe? Wrth gwrs, i ni'n mynd i fod yn rai mefus. Felly, unwaith mae hwnna i gyd wedi wneud, mae eisiau ni jyst tynnu rein i ffwrdd o'r Mae papur gwrsa'n dy fi wrth gwrs fan hynna, fi wedi ngofio gweud hwnna. Mae e'n bwysig bod hwnna dynnu ar yr hambwrdd pobi. A mae reina di cwlo nawr, Mae nhw wedi oeri, ie, mae eisiau nhw oeri. A tymod, fel fi'n gweud, mae hwn yn neud siŵr bod nhw ddim yn glynu ar y tin, yn dy fe. Tymod, achos mae nhw wedi bod yn y ffwrn yn hir. A ie, mae eisiau nhw oeri. Felly, y tip da nawr yw jyst i wasgu nhw yn y cymysgedd mwyn cael y blas neu trwyddo. A os allwch chi weld, maen nhw bach fwy pinc na sgon arferol, achos wrth gwrs mae sydd y mefus neu nawr wedi mynd trwyddo'r blawd, ynddo fe, tymod? Ti'n gwybod y mefus na nawr o ti wedi bod yn rhoi yn y ffwrn? So ti'n gallu gwneud batch mawr o reini, na nhw gadw? Wel, na, fi'n credu bydden nhw'n mynd bant, mod Sian. Bydde rhaid ti gadw nhw, falle bydde rhaid ti gadw nhw'n yr oergell, bydde hwnna'n un peth. Ond bydden ni'n trio falle neud nhw'n ffres. Beth bydden ni'n becso hefyd bydde'n digwydd, achos neg i fi wedi neud nhw i gadw, falle bydden nhw'n mynd bach yn galed. Right, okay. So just neud falle defnyddio nhw'n ffres, tymod. Felly, fel llwch chi weld, fi'n gwasgu hwnna mewn, a nawr mae'r lliw y blawd yn dechrau mynd yn weddol pinc yn dyfet. Nawr, wrth gwrs, i ni'n barod nawr i roi, cyn bo hir, yn mynd i roi sgons mewn. So mae eisiau codi tymeredd y ffwrn nawr i 200 tymeredd Celsius, nwy 7, okay, ar gyfer coginio'r sgons nawr. Okay? So mae'n bwysig bod chi'n neud hwnna yn barod i bydd y sgons ddim yn codi, yn dyfet, chi'n gwybod? Felly, right, okay, so mewn nesa ar menydd llath ar wy, un wy, okay? Cymysgu hwnna'n dda. Nawr, tip da ar gyfer wneud sgon yw i ni ddim moyn glychu'r cymysgedd gormod, a reswm i ni moyn wneud hwn yw ni moyn cadw siap y sgon. A os maen nhw rhy glib, maen nhw'n mynd i fod yn fflat iawn. A beth sy'n neis am y sgon yw bod nhw'n codi a disgwyl yn ddeniadol ffordd na, dy fe, t'mo? So araf fach, cymysgu yr hylif mewn. Nawr, fel fi wastod yn gweud pryd ni'n neud pastry a pethau gwahanol fel pryd ni'n neud bara hefyd, mae bob blawd yn mynd i amsugno gwahanol math o hylif, tymod? So felly mae rhaid i chi fod mewn reolaeth o hwn, a falle cymryd gan bwyll, fe, tymod, dim ychwanegu hwn i gyd yn syth, neu chi'n mynd i gael rhywbeth lot rhy glib. A hefyd, mae fe'n dibynnu ar tywydd y dydd. Os mae glawd yn ei tu fas, mae'r
air bach fwy, tymod... Fwy llaeth. tymod, yfe. A wedyn diwrnod sych ofnadw dyn ni iddi nawr, os e, tymod, so felly bydd y cymysgedd yn ymsugno lot fwy o hylif, yn dyfe, tymod? Waw. Felly, mae hwnna i gyd yn dod at ei gilydd. A tymod, ti moyn e fod ffordd na nawr, fel rhyw fath o crumble, tymod? Right. Okay? So felly, unwaith mae hwnna di wneud, llaw mewn, jyst i ddod ar cyfan dy gilydd, wedyn bach o flawd ar y bwrdd, okay? A wedyn, jyst tynnu'r cyfan ar i'r bwrdd, a jyst gweithio fe chydig, jyst i fe gael fod yn barod i ni gael rolio. Na fi byth yn defnyddio pin rolio ar gyfer sgons chwaith. Fi'n meddwl bod nhw'n neud nhw rhy denau, a chi yn moyn y trwch na. So rhyw fath o 4 cm falle o drwch fanna. Mae cyta dy fi fan hyn rhyw 7 cm. Torri syth lawr, dim eisiau troi, okay? A fanna maen nhw wedyn, allwch chi weld bod y mafon yn dod mas, ar y tin fan hyn nawr, papur gwrsaim, a wedyn allwch chi ddefnyddio wedyn y gweddill yr wy i frwsio ar ben. Right. A mae rein wedyn yn y ffwrn am ryw 15 i 20 munud, eto amserwch hwnna, mae bob ffwrn yn wahanol. A chi'n gwybod, os ych chi'n gweld nhw'n dechrau mynd bach yn frown, achos wrth gwrs mae siwgr yn mefus, jyst trowch nhw lawr tyme bach, yn dyfe. Ond, ti'n gallwch chi wneud rai bach, os chi'n cael pobl rownd, a na gyd sy'n eisiau wedyn yw bach o hifen, clotted cream wrth gwrs, achos mae blas y mefus trwy gydol y sgon, so dim eisiau jam yno chi, dyfe. Byddwch chi'n blasu hwnna mewn eiliad nawr, a byddwch chi'n gweld. So, fel fi'n gweud, 10-15 munud yn y ffwrn, a mae dyn ni sgonen hyfryd llawn mefus. Okay. A fi'n gobeithio bod chi'n barod i flasu.